Iti Masakbayan. Pamateg ti Ama. Nagsasaw ka, kaslay parparupam kanyak ngawan sirsirpik. Ano di kayat mo, ha? Madanog ka makitam. Sige, aramidam manong. Apay, mapaiswan ka kadagiti ibagbagak. Pudnumit ngamin adi mo maasikaso ti anak mo. Gapot aday tala ang makibarbarkada ken agbarbartak ti aramidam. Awan serbim nga ama. Anya, awan na nakatibain. Ti kunam di ka balsen. Aglablabas kan manang. Nabayagan nga agtep-tepelakan ka. Gaputa ka nayon nga ibagbagakan niya ni Papa. Asaan ka atutupan? Gaputa inauna ka. Ngem nalabas kan. Anya ti mapaspasamak dito Unay kayo maten. Rab-rabi nga agap apa kayo? Papa, Ala, maturog kan Victor. Day talamang riribok ti ammom nga aramidan. Ay na, bebe. Huston di kan agsangit, wan. Ay na, napakigtutan ka siguro. Gapo iti panagariwawa da Anthony kan Sir Victor. Ay, huston baby, wan. Manang Duray. Yagyot ni baby. Ay, Kat mabalin yung timapan iti sledyo. Iti kasta. ay, Makaina na kayo maten. ay, sige man nga rod, Barok. Amay kan baby, di ka nagsangit. Oh, aday ta. Nagsardingen. Ay, Barok. Anya tinapasamak di tarupam. Tinanog nakakadini manong mo. Wan manang, nagrikyar kami ngamin. Kat napaiswan ka dagiti imbagaken ko na. Angam di da kon panunutin. Ala, agi na kayon. Rabi iuna yan. Papa, pasensya kayo lako man itinapasama kitay. Napunwanak ngaminan kini Manong Victor. Iso aday jay. Tinutupak. Sana si Katirumbang agkidaw iti pamakawan, iho. No di kat ti kabusat mo. Ngem no mabalin, saan ko man na maulit ti kasjaya na pasamak. Diya kaya takanayon ti panaghapayo. Wan papa. Ikarik. Sana na maulit. Anya nga taaya ti aramiden tayo. Tapno agbalbaliwan ti kabsat mo. Nakakaasimot ti apukok. No saan na amarik na ti pamateg ti amana. Jak masong batan na ita sa lutsudyo, papa. Tauray sak. Nauma akon amang bagbaga kini Manong Victor. Ngam sapay ko ma. Tadumteng to ti aldaw nga agbalbaliw. Bayat asaan pa'y analadaw ti amin para kenkwana. Oh, mira ka nakan. Nasaya at matanapanunot mo tinagbakasyon dito'y Pilipinas. Wan, Tito Roman. Manumatan atawan asanak ang nagbakasyon dito'y pagilian tayo. Kumusta met nga iti Amerika? At da ka din nobyo mi jay? Addan, Tito. Kinapudno na. Agkalay sa kamin. Apaman nga agsubliak iti Amerika. Ay, niinsan Anthony ngay. Ada ka din kayan ayat na? Awan pa'y. Gaputa pa si ganegosyo. Kanti ka anakan nyo lang ti as-asikasun na. Jak manamu iti dadya kasinsin mo. Kaya't nansamot ten ti aglaklakaya baro. Sayang mati kinataer ni insan no bilang. May mayat no maaddan iti bukod na pamilya, Tito. Iti kasta, addan to agtawid iti apelyedo yo. Wanya, Fatima, nakasagana ka din na sumrak iti pagadalan? Wan, Daddy. Excited ako na sumrik iti pagadalan. Gaputa sigurado ang maadaanak manan iti ado a friends.
Naikarga kon ti balon mo dito'y lunchbox. Saan mo aliplipatan ti agmerienda? Iti kasta, saan ka amabisinan, wan? Thank you, Nana Doray. Talaga mat alabda kanya. Gaputa diyo kayat nga agpisina. Siyempre, mataiha. Ipatpatigda ka unay. Victor, nakitak mat itay tilugan ni Antoning agturong ije pagadalan. Intulod nan samot ti anak mo. Ape adi kasi murot anang itulod kan kuana. Umuna nga aldaw pa'y matiklase na ita. Apay ko sumurutak pa lang. Awan mo tarami na ki dyan. Ngampards, nasaysayat ko man no itulod mo ti anak mo iti pagadalan. Uray no sagpaminsan laeng. Adula amin na ita. Sana mabaybayan ni Fatima. Kaputa damot daan to ni kan papa mga sikaso ken kuana. At dadamot mangiturod kan mangsukon ken kuana di pagadalan. O sige, sigatima ka mo, Pards. Ang sapay kuma, tadi kan tu agbabawi. Iti di mo panangas asikaso iti anak mo. Laglagi pang Pards. Saan mo ang maisubli ti oras? Amangan kidi, no agbabawi kanto, ngam naladawan ti amin. Mayat-mayat no kanayon mo abagbagaan ti gayem mo, Charles. Naumak nga mina namang bagbagakan kwa na. Iso abay-bay aklatan iti anyaman na kayat na nga aramiden. Nabayagan nga agayem kami kan ni Victor sa Roman. Uray no kanayon kami nga agkuykuyog nga agin inom. Saan kumot nga ayunan, ti saan na panang suporta iti anak na. Kan maysa, maasyanak unay kan ni Fatima. Gaputa ulila lang arudan iti ina. Kasjay pa'y ti aramid ti amana. Naimbaglaangan ta saan ka akas kadagiti duma agagayem ti anak ko, Charles. Nasimpot ka. Kan kanayon mo apalagipan ti anak ko. Sapay ko mga rod, tadumteng to ti aldaw, ngagbalbaliw ni Victor. Mamati ak nga agbaliw tumot lang ni Victor, sir. Di kagdanag. Kanayon ko abagbagaan, tigayem ko. Insan Anthony, kayat mo ka diti sumurot inton rabi Sa dino ti papananta, insan. Agaw awis nga min dagiti dadduma akakasinsinta. Mapantayo iti may sabar. Agjajaming tayo ka no. Anya? Bar? Da kayo langan ti mapan. Amo mata sa anak nga umininom iti arak. KJ kamat insan. Italang ba't nga ginom ka? Di kagdanag. Tano bilang masobra am ti aginom. Adak matamang itulod kan ka. Alakit din. Sumurot kan kada kami. Sige man langan. Sukunan naklangaro dito yung mansyon inton rabi. Tapno saan kon nga alaan ti kotsek. Okay. Orayan nakngarod inton rabi insan. Umanda ni gaya man ti Father's Day. Anya nga tati mayat nga isagot ko ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Lolo. Nana Doray. Ay, sikaman, Fatima. Anya ka diti mapampanunot mo nga isagot kadakwada. Anya nga tangag paiso ti mayat nga isagot ko kadakwada. Amukon. Mga rami daklaangan iti Father's Day card. Katiyawat ko kadakwada. Nana, mabalin ka di atulungan da nga agaramid iti card. Ay, pasensya kan neneng. Jakmet ngamin ammo no kasano ti agaramid iti father's card. Jak ammo ti agdrawing. Tinasayaat. Padasem laengen ti agpatulong ken ni lolom aruman. Taamangan no matulungan na ka. Sige nga rod, Nana. Agpatulong ak ka ni Daddy Lolo. Iti kasta. Andan to may sagot ko kadakwada inton Father's Day.
Wan, Daddy Lolo. Mga rami dak iti father's card para ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Victor. Mabalin ka di adulungan dak? Ay katuan aapok. Awan parikot iti dayta. Ngam iti may sa kondisyon. Masapol nga damot para kanya ka. Siyempre, Daddy Lolo. Ada talaga ti para kada kayo. Daddy Lolo? Love na ka din ni Daddy Victor? Ha? Ay katawan mat aapok. Love na ka ni Dadim Victor. Apay nga rod asanak nga itultulo di di pagadalan. Kan, saan nga iso ti mangisagsagana iti balon ko? Apay nga inagiti classmate ko. Kanayon ida nga itulod dagiti daddy da. Busy lang amin ti amam. Isuasan na kaunay ama si kaso. Sana bali apok. At da kami mat kini Dadim Anthony. Da kami lahangan ti mangitulod kan ka ije pagadalan yo. Kan mga sikasukan ka, kabayatan ama kumikom ti amaw. Nangeg ko ti saritaan da Fatima ken Sir Roman. Ay, maasyanak ken ni Fatima. Talaga asapulen na ti pamatag ti pudno nga amana. Unay met nga minan ni Sir Victor. Di naman lama itulod ije pagadalan ti anak na. Rumbeng ko mga iso ti akin responsibilidad ken ni Fatima. Saan kat ani Antonay? Dumalang amen, no ti mismo nga ama na ti mga sikaso ken kuana. Naimbaglangan tanasingpet da sa Roman ken Antonay. Iso ang nagasatlat ni Fatima. Ay, dituyak pa lang salas nga agis tambay. Urayak laangan ni Anthony asumangpet. Kalpasan na, maturog ak tumatan. Talaga saan ka na iruam nga agbartak in San Anthony? Agasam, bastit pa lang ti arak nga ininom mo? Nabartak ka na dagos? Ewenero din san. Maulaw akon. Isu ahuston tinainom kong harak. Ang mga nudjakton kabalan ti magna. Awan, insan. Saan ka talaga mabalin nga agbartak? Gaputa nagalisto ka matamaan. Kita amangan mat no malagip muntuman ng tisigod a nobyam. Kat amangan no agsangit ka, apaman a makaawid ka ija mansyon. Siga madinsan. Nabayagin na di apanawain. Nalipatak pa yung tisigod a kayan ayat ko. Iswasan akong ngagsangit. Agpakadat ang arudan ka dagiti ka kasinsinta. Iti kasta, maitulod ka ni Jamansyon. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Gaputa sigurado nga ur-urayan da ko ni Jabalay. Nabartag met ni Anthony nga nyawid mo dito'y balay, Mira. Adun sa tinainom yo. Saan mo dito? Talaga nga nalakalaang ang mabartak din San Anthony. Gaputa saan kat nga rod anayrom nga uminom iti ara. Pasensya kayon. No nabarte ka kanagawid, papa. Basol da ito ininsan, Mira. Amo na saan nakagininom. Ngam nagadokit din nga harak timpasango da kanyak. Sana bale. Tama minsan kalaang met nga ginom iho. Kat si kamot Mira, dito ikan balay maturog. Tama nga nuan niya pa iti mapasamak ken ka iti panagawid mo. Good morning, Daddy Lolo. Good morning, Daddy Victor. Good morning, met, Fatima Apok. Nagsapa ka, nagriing Hawan mat klase mita Sabado. Sa anak ngamin ang makaturog, Lolo.
Iso ari mo ara ko ni iti silet ko. Adto yung tigatas mo, Fatima. Inlutok matan ti paboritom apamigatan. Thank you, Nana Doray. Sa dino tayo ni Anthony. Itaman payasan na nakisango ka na tayo amangan, Papa. Ang mga no nasakit pa lang ti ulo na. Naginom kami ni Dirabi. Kadua na dagiti kakasinsinyo. Isu nga umuna tayo lang nga namangan. Nusak ti mabartag. Kanayon da kasermonan. Ngam no ti paborito yung anak, baybayan nyo. Talaga nakadkadlaw nga da paborito yung kada kaming anak yo. Daddy Anthony, agreeing kayon. Daddy Anthony. Sigamat gayam, Fatima, anak. Nangan ka din? Daladaw ak mata na nagriing. Talaga kami na nasakit ti ulok. Kasano? Kunang amin ni Daddy Lolo, anabartag kayo idirabi Iso dayta, nagsakitan ti ulo yo. Nalpasa kon anangan. Kadwak da Lolo, kan Daddy Victor. Kasta ka di. Agpaluto ak kini Manang Dora iti sopas. Talagang kami na nasakit ti ulok. Saan yung aminin nga ulitin tagbartak? Iti kasta, saanin nga agsakit ti ulo yo. Kan, amang ano saan dakton ama itulot iti school, akas ka ni Daddy Victor. Gusto mo't ngamin ni Papa Ampards. Maminsan lang mo't nga agaliwaksay ni Anthony. Isu nga okay lang numabartag. Di ko na makit di. Talaga nga da paborito ng anak. Algasam, naginom dagayam kada insan miray dirabi. Ngam didak man la inayaban. Kasano kumangaya banda ka? Kaddag iti maddaddo maabarkada ti kadwam idirabi. Kan maysa, amang ano ipagarup da, adi mo kayat ti sumurot kadakwada. Gaputaam mo damat, nga adda saan yu apag kinaawatan, iti kabsat mo. Adda na buong iti salas. Talaga nakadkadlaw nga da paborito ni Papa kada kami kan ni Anthony, Charles. Agasam, binaybayan na lang nga nagbartak idirabi. Idin to tasyak, kanayon nakasermona, nukas di ang mabartak ka nga agawi dito mansyon. Gusto mo't ngamin ni Papa Am Victor. Manmanulang mat nga aginom ni Anthony. Iswasan na sinirmunan. Ne, Adda na buong iti salas. anya dayjay? Addan samot na buong akagawaan yu jay salas. Mabilang, inakitaan mo niya dyan na buong. Apa yan na buong ti picture frame ko ang nakadisplay dito sa salas, Fatima? Anya tinaramid mo? Sorry, Daddy. Diyak ing gagara. Tinulungak ngamin ni Nana Doray anang punas kadagiti tugaw kan lamisaan. Amom ka din no kasano kapadig kanyak kiladawan ana buong mo? Graduation picture ko na jay. Ngam binuong mo hit din? Sorry, Daddy. Saan kayo kuman nga gungat? Pumanaw ka ni isang warak. Ang mga nanyapay ti maaramid kukin ka. Talagamat ang nagalas ti ugali man yamanong. Naglawag ti impaga ni Fatima. Di na ing gagara ti pan nakabuong ti picture frame mo. Di mo kadi ammo ti agsaoy ti nasayat. Masapol abugkawan pay ni Fatima. Tapno ibagakin ka. Awan karbengam amang bugkaw iti anak ko. Ala, umay kan anak. Aday wamon day ta at tao. Italaga na puutak nga agpungtot iti nakaron ni Antonay. Grabe gayam no makaungay. Talaga nga uray inauna ni Sir Victor ket tinutupan na. Uray siya nga rod, tatail mo. Kasla sa anak amamati. Akas jay gayam ni Anthony no makapungtot. Manmano nga men nga agungat ni Anthony. Iso akas jay. Ken maysa, talaga adi na kayat amakit kita ti panagsangsangit ni Fatima. Uray mat nga minad ni Sir Victor. Nagrabaw arason ti panagunget na iti anak na.
Madya talaga ti ugali na. Diyak man amo iti day agayam ko. Nalaka nga agpungpungtot. Ultimo anak na, saan na mapasensyaan? Sa dino ti papanan nyo kini Fatima, Anthony. Nakarubwat kayo, mate. Ipasyar ko pa lang ni Fatima, papa. Narigaten. Amangan no isunto manin ti pangdasalan ni Manong Victor iti pungtot na. Iho, talaga ka di asan kayo ang makapagsarita iti kabsat mo iti nasayaan. Diyay ko masaan kayo ng agbimbinog kao. Nakasaganak mo't ang makisarita ken kuha na, papa. Ken maysa, saan ko mo't abugkawan, no nasaya ti pannakilangan na kini Fatima. Nagrabaw ti rason na, anang bugkawan na iti anak ko. Ay, una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Ala, padasak man na nakasarita ni Victor, barang dumungagan iti pamagbagag. Da kayo ti makamo, papa. Ngamsyak, talaga adjakon kayat akasarita. Saan kan sa matarumwar ita, Victor? Mabalin ka kadi akasarita. Amuklatan no niya ti bagayo, papa. Sermonan dakmanen, gapu iti panangunget ko ni Fatima. Ibagayo manen na bidot ti naramid ko. Talaga abidot ti naramid mo a panangunget kan kwa na, iho. Nagrabawa rason. Mabalin mo matakasarita iti nasayaan. Amom kadi. Kanayon adamagan ti anak mo, no apay at di mo maitulod iti pagadalanda. No apay ada kami akanayon ken ni Anthony ti mga asikaso ken kuana. Ha? Ammo kasaan ka pa ya nakasaga ng agbalin nga ama. Ididimtan kada tayo ni Fatima. Agam iho, maasan ka kumamat iti anak mo. Ipariknam kumamat kan kuana ti pamateg ti maysa nga ama. Iti kasta, saan adumakkel nga adayo ti riknanakan ka. Hoy, agsubli ka ditoy, Victor. Kasarsarita ka pa'y lang. Una yan ti anak ko. Pinanawan naklatan, amadama pa'y laeng ti panagsarita mi. Daddy Anthony, dito yung matkampusan to timayanta. Kunak man lumapantagpas pa share EJ Park. Madamdamatan ton nga agpasyar, anak. Dito itapay laeng, nakaita ni Manday di Lolam. Ah, okay. Daddy Anthony. Anya nga tatirik na ti adda mami na. Naragsak ka di? Wen anak, naragsak ti adda ti inana. Adda ti mangisagana kadagiti amin nakasapulam. Sakbay amapan kay di pagadalan. Adda mang paturog ken kay ti rabii. No kasjay adi mo maalat iturog mo. Ay, siguro. Kasta ti araramidan kada kayo day di lola. Idi si bibiyag pailaang. Kuma, kasta akmat. Ada kumamat ni mami Janisita. Siguro, sana kawaong ta ni Daddy Victor na si bibiyag pa ni mami. Sana bali anak. Anda akbat dito'y amang ipatpatagkan ka. Da kami kinilolom. Uray no anya pa'y ti mapaspasamak. Saan da ka abaybayan, anak? Daddy Anthony. No pa'y kanayon nakangaong tan ni dadim. Ipatag mo kumalata, ha? Saan ka di aday ta ti kanayon nga isursuruken ka ti teacher mo di pagadalan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Iso akas tangarod ti aramidam, Fatima. Ipatag mo ni Dadim Victor. Ket, asyakmet. Uray no saan asyak ti pudpud no nga amam. Ipatpatag kalata, anak.
Taman pa'y asaan arimuan ni Sir Victor dito yung mansion. Apay nga ta. Amang ano madamdama pa'y arumwar da jay. Wano saan, amangan mo nawan papananda ka iti barkada na ita. Nalabit akas ta, Manong Elmo. Wano saan? Amangan no makunkonsensya iti inaramid na iti anak na. Ay naman ang Doray. Adayo ang mapasamak dayta. Ni insan Victor pa iti kunam. Nangato ti pride na dayjay akasinsin ko. Iso ajak mamati ang makonsensya dayjay. Daan tunay kan Fatima, nalabit ang malimda pa'y asamang pa'y. Kaputa sigurado, anay masandan tinagpasyar. Imbag tarimorkan iti siled mo in San Victor. Ada nakasagana ang merienda iti kusina. Umay ka tag merienda ta. Nakailangan tag meriendain sa. Awan ganas ko amangan ita. Oh, itaman pa insan. Anya ka di talaga ti pampanunutam. Di ka di napasamak. Amom insan. Jack mababalaw ni insan Anthony. No apay anay turid na kasi nung basong batan. Gaputa talaga mo't ngamin abidot mo tinaramid mo. No kayat mo, rumwar tayo kada Charles. Iti kasta, makasarita da ka anasayaat. Sige ah. Da kayo ti makamo insan. Tasyak, jak maawatan na niya ti marikrik na kita. Anthony Iho, saan kayo kadipay nga agawid? Saan pa'y papa? Mapan kami iti lugar day di Janice. Kayat ngamin ni Fatima ama-amo dagiti dadakkel ti inanay. Di kag danag. Agawid kami matlaeng. Kabisadom ti lugar da Janice? Amang ano marigatan kayo amang sapol iti address da? Saan papa? Naalak idi ti cellphone number ti inaday di Janice. In-text lang kanyak ti eksaktong address da. Ken amuda metten amapan kami ita iti ayanda. Alang Rodiho, agananad ka iti panagmanehom. I-message na klaengan apaman na makadanon kayo iti lugar day di Janice. Ay, agyaman akunay. Gaputan na panunot yung impasyar dito'y lugar mi ti Apok, Sir Antonay. Pasensya kayo lakuman dito'y nano mo abalay me. Ay na, nakababain pa yun kada kayo. Awanan yaman na, Nana Prima. Ken saan da kon ngawagan iti Sir Anthony kunayolatan kanya. Agmano ang kada kayo, Lola Prima. Ay, kasyan na ka ti Diyos, Fatima Apok. Ay, umay kayo. Umunag tayon di tabalay. Iti kasta, makaina na kayo, anasayaan. Kasta gayam ti aramid ni Victor kan ni Fatima. Sigurado ano si bibiyag ti anak ko. Agungat dayjay, gapo iti kina-irresponsable ni Victor. Pudno day tayo, Nana. Uray sak. Talaga kagurak mat ni Manong. Gapo iti madi nga aramid na. Agyaman unay, gaputasan nyo abinaybayan day di Janice. Idinagdanada ka ni Victor. Nagsayaat kayo unay, nangruna ti amam. Mababainak pa ingarod. Gaputa iso amin ti nakakaamaw kadagiti nagastos. Idinay masayag ti anak ko. Awan tinas ka na pagbainan nyo, Nana. Gaputa saan mo tanasabsabali day di Janice kada kami. Imbag nga rod, tanaadaan da iti anak kini Manong Victor. Adalat ta pakalaglagi pa nyo iti anak yo. Kanoray siyak. Namimpinsan na napukaw ti liday anariknak. Idi imbreaknak ti sigod anobyak. Gaputaadan ni Fatima ngayon bilang kumeten. Kas pudpudno nga anak ko. Kumusta ti irurwaryo kada Victor, Mira? Nasaya at matito. Talaga binagbagan mi ni Insan Victor. Dua kami ka ni Charles. Katamo yung kadi tito. Saan apulos ang nagsao iti madi kada kami ni Insan Victor? Sir, talaga adim ngaglaang kada kami. Siguro,
Naamiris nan dagiti amin abidot na. Iso asaan Apolos ang nagsasao, idi binagbagaan mi. Nagsaya atan nga inukasta. Sapay ko mga rod, tagbaliwan ni Victor. Tapno agbalin meten ang nasaya at ti masakbayan na. Kasta meten nga agbalin ang naragsak, ti kakaisuna nga anak na. Dituyak pa lang silit ko. Sa anak pala rumrumar. Pudno launay lang itimbagbaga kanyak da insan Mira kan Charles. Nalabis gaya man lagi tinararamid ko iti pamilya. Nangruna iti anak ko. Nagsaya at unay iti anak ko. Mariknak asaan ang nagimura iti sakit tinagam kanyak. Nga ore no saan na Apolos ang narikna ti pamatag ko kenkwana kas amana. Kaya't kon nga ilintag dagiti amin ang nagbintutak. Sapay ko ma, tasaan pa'y analadaw ti amin para kada kami iti anak ko. Lola Prima, sumurot kayo kada kami ka ni Daddy Anthony, iti panagawid mi iti mansion. Ay, babalin mo't apok. Tapno makapasyarak man mo't. Kat makitak ni papam. Ay, mabalin ka di asumurutak kada kayo, Anthony. Wala na. Sumurot kayo kada kami iti panagawid mi. Sigurado ang maragsakan ni Papa na makita na kayo. Ay, alaman nga rod. Isaganak nga rod dagiti aramatag asumurot kada kayo. Pare Victor, kaya't mo ka diti sumurot kanyak, tama pantaginom. Saan pare? Diyak kayatan taginom iti arak. Pudno ka diti nangag ko pare. Saan kan nga aginom iti arak? Uwan pare, kayat ko tiyang balbaliw. Kayat ko nasulnitan na iti nagkurangak iti anak ko. Kastamat kada papakan, Anthony. Namiris ko ngamin a husto dagiti bagbagayo kanya kay diri tayo kada insan Mira. Kisong edjakon ti arak, pare Charles. Nangag ko ti saritaan nyo kini Charles, Victor iho. Kat maragsakan ako unay, gaputa kayat mon ti agbalbaliw. Papa, pakawanan da kumaka na kiti inararamid ko kada kayo ti kalabas. Mababainak unayan kada kayo. Gaputaawan man na tinaaramid ko anasayat iti daytoy a pamilya. Nabayagan na napakawan ka, iho. Saan pa yan naladaw ti amin? Adupay ti gundaway mo, tapno masulnitam dagiti amin na nagkurangam, nang runa iti anak mo. Sapay ko mga rod na mapakawan nakpay ti kabsat ko, Papa. Ikarik, agbalbaliw akon. Gaputa kayat kumutan ti maadaan iti napintas a masakbayan. Papa, kayat ko asulnitan na iti nagkuranga kada kayo. Kastamat iti kapsat ko. Kanti anak mi iti day di Janice. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ko. Mamati saan pa yan naladaw ti amin, Victor iho. Nasingpet nga ubing ni Fatima. Kanayon mi ngay bagbagakan kwa na. Ano pa'y sabali ti tratum kan kwa na. Ipatag na kalata, tasikakit nga ron ti amana. Nagasat unay ti anak ko. Gaputad na kayo kanya Anthony amang ipatpatag kan kwa na, Papa. Ikarik ka na kayo. Agbalbaliw ako.
ipatagkon ti anak ko. Gaputa dyak kayat adumakkel nga adayo tirik na nakanyak. Nasaya at dahit ang aramidem, iho. Kat di kagdanag, takanayon kami nga adda iti kabsat mo, amang suportakan ka. Apayagin matang kayo iti cake, Daddy Anthony. Adda ka di okasyon ita iji balay. Nalipatam ka din, anak. Father's Day ita. Iso gumatangak iti cake para kada lolo ken ni Dadim Victor. Winggayam. Itagayaman ti Father's Day. Happy Father's Day, Daddy Anthony. I love you. I love you too, Fatima, anak. Agyaman ako na ya. Gapot adimtang ka iti biyag ko. Amam ka di. Idi damo pa lang apan nakakita ken kay di ospital. Idi na ipasngay ka. Nakaragragsakak. Panagriknak ket naadaanak matan iti anak. Thank you, Daddy. Kaputa oray no saan dak apudpud no nga anak. Ipatpatigdaklat ta. Kuma, kastamot kanyak ni Daddy Victor. Tapno, happy ako na kanayon. Happy Father's Day kada kayo, Sir Roman. Kastamutan ka, Sir Victor. Agyaman nak, Doray. Happy Father's Day, Papa. At iti sagot ko kada kayo. Agyaman nak, iho. Uy, nginginaan da ito'y arilo. Talaga ginatang ko na ita para kada kayo, Papa. Sapay ko man ta magustuhan nyo. Saan lang nga si Kati ada sagot na kini Papa, Manong Victor? Uray sakmet. Anday, ada kayo gaya man, Anthony. Kung namin no malam kayo nga gawid. Agyaman akunay kada kayo, anak ko. Pinaragsak da kita nga aldaw. Wow, nagimas matandag iti nakasagana amakan. Luto amin dagita da Papa Victor ken Dadim Anthony. Fatima. Aglutloto kayo man? Daddy Victor? Well, Fatima, sapay ko man ta magustuhan ti lutok. Sakbay amangan tayo. Adalaan kayat ko ayawat kada kayo. Daddy Victor, Daddy Anthony, kan Lolo. Kaslamu ko niya dayta. Sige apo, yawat mon kada kami ti sagot me. Nagmayat matanakit kita da Victor, Anthony, kan Fatima. Nakaragragsak da. Wan nga ro, Charles. Kasladyak pa mamati sa bali ita ni Insan Victor. Talaga namimpinsan, di pa nagbalbaliw na. Maragsakan ak unay para itigayam ko. Saan laday ta? Mariknamotan ni Fatima, ti pamatag, ti maysa nga ama. Manipud amis mo kan ni Victor. Kan, amangan no tumulong pa yan amang imaton iti negosyo da. Gaputa isukit nga ron, tinlepas na akurso. Fatima, mabalinta ka ritag sarita? Apay ka di, Daddy. Ada ka di basol ko. Sorry, ada na aramid ko, amadi. Awan, iha. Awan basol mo. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo ka nagiti nararamid ko. Pakawanan nak, no nagbalinak nga irresponsable nga amakan ka, anak ko. Awanan kanyak dayjay, Daddy. Kanayon nga ibaga kanyak dalolo, kan Daddy Anthony. Nga oray no kanayon da kaungtan. Nga oray no sandak nga itultulod iya school. Ipatag kayo latta, Daddy. Kanayon matlaang nga isuro kada kami ni Teacher mi. Nga ipatag mi kano dagiti parents mi. Agyamanak no sa anak akagura iha. Ikarik, sulnitak na iti amin ang nagkurangak ken ka kasamam.
Aramida ko nagiti responsibilidad ko ken ka. Anya ti ko na manong? Kaya't mo ti tumulong iti negosyo tayo? Wala din ko. No idi pa'y ko mga inaramid ko na ito'y. Nagsayaat ko matibiyag ko ita. Nagano ti sinayang ko nga oras. Pasaya barkada kan bisyo tininintunar ko. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti bidot mo, manong. San pa yan naladaw ti amin? Kat sigurado ang maragsakan ni Janice no sa di naman taayan na ita. Gapot na nagbalbaliw kan. Kan aramidam matan ta responsibilidad mo iti anak yo. Anthony, adyaman ako na ikan ka. Gaputa impatag mo ti anak ko. Inaramid mo ti responsibilidad. Asyak kumati akin naramid. Saan mo abinaybayan ni Fatima? Nga oran no ano nagtibana ka saan ta nagkinaawatan. Sir Roman, makita kat naragsak kayo ita. Gapo ka day ta nagbalbaliwan ni Sir Victor? Wen, Doray, kamaudyanan na. Pinatgan matlangan ti Diyos. Ti kanayon ko nga ikarkararag. Ay na, una yan ang nagragsak kumamot day di Doña Esmeralda. Gaputa ka maudyanan na. Nagbalbaliwan ni Sir Victor. Awanan ti parikot nyo kuana, sir. Kat no bilang taalaan na kun ti Diyos, nakasagana akon no dumteng day ta apanawen. Gaputa na saya aten ti biyag dagiti anak ko. Ken amok, asaan da abay-bayan ti tunggal maysa. Talaga amat nga adda dimuras ti negosyo tayo, manong Victor. Manipod timulong ka iti panangimaton dito'y furniture shop. At adda nga imado dagiti customer tayo. Siyempre nalaingak ang makipulapol ka nagiti customer ko naman. Kayat na talaga ti gwapo ang makisangsango ka na kwada. Adday ta ka manen, manong. Impakat mo manen ti kinalastug mo. Ang amo manong, talaga maragsakan para kan ka. Gaputadakkelan ti nagbaliwam. Makunak ita, anagasa ti agbalinto nga asawam. Awanen plano ka mga asawa, ading ko. Ha? Ipamaysaklangan ti atensyon ko iti anak ko. Sika nga saan ka kadi ang mga asawa? Awan pa'y nobyak, manong. Ken sanak pa nakasagana iti dayta abanag. Ang dumteng tulat ta, ti babae para kanyak. Wenmet ngamin, Anthony Iho, mga sawa kan. Iti kasta, makitak pa iti agbalin nga apukok kan ka. Ah? Unay kayo lakit din aya papa. Awan pa'y nga ti maasawa. Jak pa'y nasapulan ti babae para kanyak. Kasano nga mi na makasapol iti babaya para ken ko anak at no pasig mo't ang negosyo tininto na rin na papa. Nagsao di adda ka ayan-ayat na. At least, oray awan nasawak. Adda anak ko apang ipapaayak iti atensyon ko. Sika ngay. Sana bale, no naragsak kayo ng aglaklakay abaro, ayos lang. Tinapatag kat saan nyo abaybay ang titunggal maysa, anak ko. Angam no bilang tadda ti dumteng para kada kayo, di yun paluspusan pa'y. Gaputa mga no agbabawi kayo iti udi na. Agsubli ako ni Jay America inton maminsan nga aldaw in San Victor, in San Anthony. Imayak lang dito'y mansyon nyo. Tapno agpakadak pada kayo. Alakit, aganad ka nga ro, iti pa nag-flight mo, insan. Ket inton sumaron nung agbakasyon ka dito'y Pilipinas, itugot mo to tinobyom. Iti kasta, maam-amumi met. Wan kinapudno na. Kaya't nalaunay tagbakasyon dito'y. Iso na lang takanayo na busy. Iso nga inton sumaruno laangan tiyo umay na.
Tita Mira, saan mo to naliplipatan ti chocolate? Asagot mo kanya ka? Agpasugnudak no awan chocolate. Wan ka di, Fatima. Saan ko aliplipatan ti chocolate mo? Saan laday ta? Ado pa iti isagot kuntukan ka. Umadanigaya man ti kasangay ni Fatima. Anya nga iti plano yo, Victor Barok. Pagsaritaan may paidata ka ni Antonina na prima. Masapol nga da kayong tumod iti kasangay ni Fatima. Iti kasta, kumpleto tayo. Ay, uwan mo ta. Saan ang mabalay na saan ka umatindar iti kasangay ti apukok? Nana, kaya't ko tagti daw iti pamakawan ka na kayo. Gapo ka nagti nagkurangak iti daydi Janice. Pakawanan dak no binaybayak ti anak yo. Lipatan tayon tinapalabas, Barok. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti amin ang nagbiddutam. Kan saan laday ta? Iparparik namon kan ni Fatima ti pamatag ti maysa nga ama. Wanya duray, nagatang ka din dagiti kasapulan para iti kasangay ni Fatima. Saan pa, sir? Or-orayak lang amin ni Manong Elmo. Iti kasta at dakadwak arumwar. Sige nga, Rod. Da Victor kan Anthony. Nagidandamot arimwar anapan gimatang kadagiti may sagana amakan. Wen, sir. Nagalisto at talaga ti panaglabas ti panawen. Kasla kaano laeng idi maladagan ni Fatima. Ita, sangapulon ti tawen na. Huwin nga, Rod. Kat pagyaman ako unay, gapo tadi makkel na saya at ti apukok. Uray no saan na anarik na ti maadaan ni Tina. At datayo met amang ipatpatag kan kuana. Oh, Manong. Adda tayon dito yung sementeryo. Isagot ko ka ni Janice na iti sabong nga awit ko. Manong, Janice, adto iti sabong para ken ka. Pakawanan na kumaka iti nagkurkuranga ken ka. Kada kayo iti anak ta. Ikarik, jak to pulos baybay anti anak ta. Agyaman ako unay, gaputa ini kanak iti pakalaglag ipakken ka. oray siyak, Janice. Agyaman akmet. Gaputa dimteng kayo kini Fatima kada kami. Oray no saan ko apudpud no nga anak ti anak yo kini Manong Victor. Ipateg, kan aywanak latta. Aging ga iti panagdakkel na. Naragsa ka pa nagkasangay mo, Fatima Apok. At to iti regalo ken ka. Thank you, Lolo. Happy birthday, iha. At ito'y matirigalok. Sabi ko man, magustom ti sagot ko kin ka, anak. Thank you, Daddy. Nakaragragsakag. Gaputaan ta kayo amin, ita ang kasangay ko. Siyempre, gaputa kayat mi anaragsak ti kasangay mo. Iswa talaga akumpleto kami. Thank you, Daddy Anthony. Pudno day tapok. Kan saan laada kami ti sangailim. Madamdamalaang, sumangpet tumet dagiti kakabsat day di mami. Kitaan ni Fatima, Manong. Nakaragragsak ka makiaya ay ayam kadagiti kakasinsin na. Juan nga ron, kasla sana mabombanong. Talaga akasta ti ubing. Sigurado ano malpas ti panagayayam da. Maimas nanton ti maturog. Daytoyan ti kararagsakan na kasangay ni Fatima. Gapota kumpleto tayo. Kang runaan na, mariknanan ti pamateg ti maysa nga ama, manipod kan ka. Kat papagyaman ako, nay. Gaputa sana gimura kanyak ti anak ko. Saan pa yan naladaw ti amin? Tapno ilintag ko iti bindot ko. Tulungan na ko maading ko.
Kaya't ko tiyag balin ang sayaat nga ama ni Fatima. Wen, Manong. Adda kami lang dito'y kini Papa. Para kada kayo kini Fatima. Kaya't aramidan tayo ti amin. Tapno maaddaan itinapintas amasakbayan ti anak mo.